Siamai, diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Mae'r heddiw y dydd Mawrth, yr 6 o mis Gorffredaf, blwyddyn 2024. Pan yma, dwi'n mynd i trafod ynglyn yr pynciau sydd dwi'n yn ymddidori ynddynt nhw, sef enghraifft fy crefydd Cristnolegaidd. Dwi'n yn aml yn y cyfres o'r fideoedd hyn yn trafodi ynglyn agweddau ac hefyd fy syniadau i cynorthwyo i fod yn well yn ein taith yn dilyn y llwybr o'r Cristnolegaidd. Felly dwi'n yn defnyddio cyfres o fideoedd hyn fel fy Dyddiadur. Felly dyma pam dwi'n yn licio i codi y pynciau sydd yn perthnasol i Cristnogaeth, oherwydd dwi'n yn teimlo ac dwi'n meddwl mae'r hyn a rhywbeth sydd yn pwysig i mi yn fy mywyd bynyddiol. Ac hefyd dwi'n yn ymddiddori yn y maes o'r cyfrifiadur. Felly dwi'n yn hoffi i trafodi ynglyn yr materion perthnasol i'r maes cyfrifiadurol hefyd. Ac hefyd dwi'n yn hoffi i codi unrhyw pwnc neu'r pynciau sydd dwi'n yn dod o hyd i mi perthnasol yn debygol i'r maes o dysgu yr iaith ac sut i siarad yn well ac yn fwy rhugl. Ac hefyd unrhyw peth neu unrhyw syniad neu cysyniad sydd yn dod i mi yn y dyddiau diweddaraf. Felly unwaith eto, diolch yn fawr am eich gwylio a chroeso i'r fideo hwn. Wedyn, i symud i'r pwnc nesaf, dwi'n eisiau i drafod ynglyn â beth oes dyn yn gwneud ar gyfer i archwilio ar gyfer gwaith yn ei dyddiau diweddaraf. Felly, fel arfer, dwi'n yn gweithio fel freelancer. Felly, beth ydy'r gair freelancer yn Cymraeg Cymreictod? Wel, nad oeddwn ni'n gallu dod i hyd o'r gair hynny unman yn geiriau. Felly, os ydyn yn edrych ar y tecnoleg o'r gair freelancer yn y Saesneg, mae'r geiriau sydd yn ei cymysgyd unman yn y gair free ac wedyn lan. Felly yn Gymraeg, y gair ar gyfer free yw rhydd ac wedyn y gair ar gyfer lans yw gwaywffon neu gwayww neu gwaiell. Felly rydyn yn gallu defnyddio y gair rhyddwaywffonydd ar gyfer freelancer. Felly os rydyn yn gweithio yn arferol fel yr rhyddwaywffonydd yn yr maes cyfrifiadurol, sef os rydyn yn datblygu y wefannau ac hefyd yn ysgrifennu yr apiau, ond yn y prif os rydyn yn adeiladu yr apiau neu'r wefannau ar gyfer gwsmeriaid ac hefyd yn gosodiadu ei cyfrifau i mewn yn y llwyfannau ar-lein. Felly ar gyfer cwsmeriaid oedd yn eisiau i gwerthu bethau yn go iawn yn ytrach na bethau digidol a gallen nhw'n yn ei gwerthu trwy'r llwyfan fel Shopify. Felly os rydyn yn gweithio fel yr gosodiadydd ar eu cyfer hefyd yw helpu nhw i drefnu ei wefannau ar llwyfannau hyn. Felly yn arferol yn ytrach na yn gweithio i mewn yn cwmni sydd yn fy cyflogi i, os rydyn yn gweithio fel yr marchnatwr unigol neu'r sole trader ac wedyn ar gyfer hyn i dod o hyd o'r gorchwilion mae gyda ni ar gael amrywiaeth o'r wefannau neu llwyfannau yn y rhyngrwyd lle rydyn yn gallu archwilio ar gyfer yr gorchwilion. Felly dwi o'r rhain sydd y mwyaf blaenorol neu'r enwog yw Fiverr, FEVRR.com ac hefyd Upwork, PWORK.com hefyd. Ynglyn ar gwahaniaeth rhwng yr dwy ohonynt, dwi'n meddwl ynglyn ar Upwork, dwi'n meddwl mae'r hwn yn fwy cyfweddus ar gyfer cwmnioedd sydd yn eisiau i dod o hyd ar arbenigwyr sydd ydyn nhw'n gallu ei gyflogi neu yn ei comisiynu o ddeiti 6 mis neu blynedd neu 19 mis, achos mae'r holl strwythur o'r llwyfan hon yn annogi bobl i gysylltu gyda'r rhyw prosiect neu taflun gyda rhyw cwmni ac wedyn i achos gyda nhw cyfnodau, ond yn ytrach gyda Fiverr dwi'n yn canfod ydyn yn gallu cynnig ein sgiliau fel y gig, eg, sef rhyw fath o'r digwyddiad neu'r gorchwil tymhorol lle mae'n gwsmeriaid yn gallu archwilio ar ei cyfer ac wedyn yn prynu digwyddiad neu'r sgil ar gyfer rhyw gorchwil penodiedig.
Felly ar fy gyfer I, dwi'n canfod mae'r ffifr yn fwy cyfleus achos dwi'n meddwl mae'r dull neu'r fodd o gweithio yn ychydig yn llai gyfiawngedig neu yn fwy rhydd ar gyfer yr cynigwyr o'r sgil i archwilio ar gyfer cwsmeriaid ac hefyd y cwsmeriaid i archwilio ar gyfer yr cynigwyr o'r sgiliau. Felly ar ôl y sbel o'r fwy nag blwyddyn, oedden ni'n gweithio yn y cwmni, sef oedden ni'n cyflogwyd yn y cwmni fel aelod o'r staff yn llawn amser, ond nawr dwi'n yn ôl i mewn yn gweithio fel fy hunain, fel rhyddwaywffonydd ac ar gyfer y cyntaf tro yn mwy nag blwyddyn, oedden ni'n unwaith eto mewn llofnodi i mewn yn fy gyfrif yn y llwyfan ffifr ac roedd fy ngigiau, sef fy sgiliau sydd dwi'n yn cynnig fel cynhyrchydau lle mae'r cwsmeriaid yn gallu ei prynu fel yr cynhyrchydau. Felly oedden ni'n ymgeisio i gweithrediadu fy gigiau oherwydd oedden ni wedi ei diweddglo nhw pan oedden ni'n dod i hyd o'r gwaith i mewn yn cwmni fel aelod o'r staff yn llawn amser. Felly nawr roedd angen i mi i weithredu fy ngigiau, ond nad oedden ni'n gallu i wneud hynny. Felly ar ôl archwilio ychydig ar dudalen cymorth ac hefyd i mewn yn dadledu ar gyfer y cymuned o defnyddiwr i mewn ar gyfer y llwyfan yma, ffifr, daganfiais i ers yr amser oedden ni i fod ymaith, ond roeddent y llwyfan hon wedi ychwanegu maes neu'r blwch destun ar gyfer yr enw o'r cynigwyr o'r sgil neu'r gwerthwr o'r sgil ar y llwyfan hon. Felly roedd ddim yn angen i mi i diweddaru fy enw ar y maes hwn ac wedyn i achub fy enw yn yr maes hwn yn y blwch destun hwn ac wedyn ar ôl hynny oedden ni'n llwyddiannus yn gallu i weithredu fy ngigiau ac hefyd beth gwahanol oedden ni'n ei sylwi oedd yn y gorffennol oedden ni'n gallu archwilio ar gyfer yr erbynniadau o wrth y cwsmeriaid ar gyfer sgiliau ar gyfer enghraifft gorchwilion arbennig neu penodedig, ond nawr nid ydy hwn ar gael na mwy. Felly os ydyn ni'n eisiau i dod i hyd o'r gwybodaeth ynglyn â'r erbynniadau o wrth y cwsmeriaid, mae angen i ni i gweithredu y diwylliad i mewn yn y cyfrif byr crynhoiad neu i set brief yn Saesneg. Mae angen i ni i osod y brief neu byr crynhoiad ac wedyn pan ydyn ni'n gwneud hyn, pan ydyn ni'n gweithredu y diwylliad hwn, ydyn ni'n derbyn yr hysbysebau o wrth y llwyfan ynglyn â'r erbynniadau o wrth y cwsmeriaid ar gyfer y sgiliau hyn. Felly mae'r profiad hwn yn dangos mae'r byd o tecnoleg holl amser yn newid neu yn esblygu. Felly mae angen i ni holl amser i weddisio ein hunain i'r amgylchiad sydd yn newid yr holl amser trwy'r enghraifft cadw yn gyffwrdd ar erthyglau ac hefyd fideoedd ac hefyd i cadw eu hunain yn weithredol ar y llwyfannau ac i porwi trwy'r canolfannau cymorth i mewn yn yr wefannau hyn. Felly dwi'n meddwl mae'r hyn yn rhanbarth pwysig i fod rhywun sydd yn gweithio i mewn yn y byd tecnoleg. Wedyn symud i'r pwnc nesaf, dwi'n eisiau i drafod ambell mwy ynglyn â'r pwnc o'r cefndrefn neu'r cefndrefniadaeth o'r corff lanhad, sef sut rydyn yn gallu cadw ein hunain yn sanctaidd lan fel Cristnogion, achos dwi'n meddwl mae'r gyffrediad hwn neu'r amcan neu bwriad hwn rhywbeth sydd yn hynod o bwysig neu i dweud y gwir yn allweddol yn ein ffeidd ni, yn crefydd ni fel Cristnogion i cadw eu hunain yn lan ac yn sanctaidd a trwy hyn i derbyn y bendithion oddi wrth Duw pan rydyn ni yn cadw ei archmynion ond sut i wneud hynny. Felly yn yr fideoedd o'r blaen, dyn wedi crybwll ynglyn â'r agweddi lle rydyn yn cynnwys y brawddeg i ambil i'r arglwydd i gwneud i ni i ffeithio yr temladau yn ein cyrff ni ac y meddyliau yn ein meddyliau ni a
sydd yn melysbleserus sydd yn ein achosi ni I troseddu yn erbyn ei orchmynion achos maen dweud yn helaethrwydd o'r amseroedd imiwn yn y Testament He. Ac hefyd imiwn yn y Testament Newydd os ydyn yn cadw ei orchmynion, wedyn ydyn yn derbyn y bendithion o'r aglwydd, ond pan ydyn yn cyfeliorni oddi wrth ei orchmynion a'i dysgydiaeth, felly ydyn yn derbyn y cosmetigaeth ac hefyd yn Testament Newydd os ydyn yn syrthio I lawr trwy'r ymagle o'r Satan, felly oherwydd y marwlaeth o'r Iesu Grist ar y croes ydyn yn gallu derbyn y maddeuant os ydyn yn edifarhau o'n pechodau ni, felly mae angen rhaid I ni I edifarhau yn cwbl llwyr o'r pechodau, ond yn y lle cyntaf mae'n well os ydyn yn gallu ysgoi ac yn pedio I wneud y drosediad yn y lle cyntaf. Felly dwi'n meddwl dwi'n wedi crybell o'r blaen yn dyweddgloedd o'r blaen ynglyn â'r pwysigrwydd o'r rhyfel yn erbyn yr clioedd Satan, yn erbyn yr ysbrydion uffernol, sef pan ydyn yn dilyn y llwybr o'r Cristnogaeth, mae angen rhaid I ni I rhyfela erbyn diogoni. Felly, beth yn gwmws ydy'r rhyfel hwn? Beth yn gwmws ydy'r diffiniad o'r arfe, a'r ymosodiadau, a'r llioedd, a'r byddynoedd uffernol? Beth ydyn nhw a ble ydyn nhw yn gwmws? Felly, dwi'n meddwl ynglyn â'r maes y brwydro, mae'r maes y brwydro ein cyrni. Felly mae angen I ni I cadw ein cyrni yn sanctaidd ac yn la ac I beidio a throseddu. Felly, mae'n trwy ein cyrni lle ydyn yn troseddu, lle ydyn yn pechodi. Oherwydd yn yr ysbryd ydyn yn fodlon I dilyn y llwybr sanctaidd, ond trwy ein gnawd ni ydyn yn cael ein twyllo I dilyn y bethau sydd yn pleserus I ni, ac dwi'n meddwl ynglyn â'r mwyafrif ohonom ni, mae'r hyn yn wir ydyn yn eisiau I dilyn yr llwybr sydd yn sanctaidd ac yn cyfiawn ac yn uniawn, ond oherwydd ydyn yn gallu mwynhau y pleserau yn y byd yma trwy ein cyrni, dyma ble ydyn yn cael ein maglwyd trwy'r ysbrydion fernol. Efallai ydyn yn mwynhau I fwyta bethau fel siocledi yn ormod neu I bwyta bwydydd yn ormod sydd yn gwneud I ni I fod yn iachus, neu ydyn yn mwynhau I treulio arian yn ormod sydd yn gallu ein arwain ni I trafethion enghraifft ac yn y blaen. Felly, tro ar ôl tro, mae'n cyrni, mae'n teimladau, mae'n fwynhad ni oddi wrth y pleserau yn y byd sydd yn ein arwain ni I bechu ac I troseddu yn erbyn yr gorchmynion ein harglwydd ni, imiwn yn y Beibl. Dyma pam ydyn yn argymell I weddi yn benyddol gweddi sydd yn cynnwys y brawddeg I'r aglwydd I wna I ni I fuddio y teimladau ac hefyd y meddyliau melysbleserus yn ein cyrni ac yn ein adnabyddus ni. Dwi'n yn canfod mae'r brawddeg hwn, os ydyn yn gallu gweddio yr un gweddi hwn pob dydd, y fyddai hyn yn ein atgoffa ni I bod yn fwy gwyladwrydd tuag at y teimladau a'r meddyliau sydd yn melysbleserus sydd yn gallu ein harwain I bechodau, I gyferion ni oddi wrth sanctidrwydd, oddi wrth cadw eu hunain yn enwedig ein cyrni yn sanctaidd ac yn la. Wel, beth dwi'n eisiau I achwanegu i'r hynny heddiw yw, nid ydy yn digon I ni I ffeddio y teimladau neu'r meddyliau hyn I mwynhau ein hunain yn ormod trwy ein cyrni. Dwi'n meddwl ydyn wedi crybell o'r blaen ydyn yn argymell I weddio I laddu neu I ladd y teimladau a'r meddyliau hyn achos mae'n mor pwysig yn ein ffydd ni I cadw hunain ar y llwybr cyfiawn ac nid I cyferion ni. Dwi'n meddwl mae'r hyn mor wir, dwi'n yn fodlon I mynd cyn belled I defnyddio y gair lladd I lladdu y teimladau a'r meddyliau hyn yn ein hunain, ond heddiw dwi'n mynd I dweud nid ydw I yn temlo yma'r gair mor enbyd fel ladd neu laddu yn digon. Dwi'n mynd I dweud mae'n angen I ni nid yn unig i'w ladd y teimladau a'r meddyliau hyn, ond I ffyrnigo ein hunain ynglyn â'r teimladau a'r meddyliau hyn, achos I fod personau yn lan ac yn sanctaidd, dwi'n yn temlo nid ydy'r gair lladd yn digonol, achos pan ydyn yn temlo neu I meddwl y meddyliau a teimladau
teimladau hyn. Os ydyn yn lladd nhw ar yr amser, mae'r hynny dim ond yn amserol, achos y tro nesaf, os ydyn yn mynd i wneud yr un peth, unwaith eto i'w ladd y teimladau ac i'w lladd y meddylau, beth ydy'r gwirwedd o hynny? Beth ydy'r reality o hynny? Y gwirwedd o hynny yn ydy yw dim ond i ladd y teimlad ac i ladd y meddwl am y foment hynny, to kill the feeling and to kill the thought at that very time, yn ydy. Ac mae'r hyn dim ond yn anededig, felly os ydyn eisiau i cadw eu hunain yn hir amser, yn hir tymor i peidio a hylog eu hunain gyda'r teimladau a'r meddylau llygredig, mae angen ni i gwneud mwy nac i ladd y teimladau neu meddylau. Mae angen ni i ymffyrnigo ein hunain amdanyn. Mae angen i ni i wneud rhywbeth sydd yn sylweddol yn ein agerth ni tuag at unrhyw teimlad neu meddwl sydd yn halogedig neu yn byr yn y lleiaf. Felly mae angen i ni i gweithio ein hunain i'r cyflwr o rhyw teimlad neu rhyw angerdd sydd yn hynod o sylweddol. Felly ydyn yn gallu gwneud hyn trwy ein ymffyrnigo ein hunain ynglyn â'r teimladau a'r meddyliau hyn yn ein cyrff ni, yn ein adnabyddusrwydd ni, a thrwy hyn, os ydyn yn gallu gweddio yr un brawddeg pob dydd yn yr un gweddi, ydyn yn gallu atgoffa hunain pob tro mae angen i ni mwy i wneud yn fwy nac i ladd y teimlad neu meddwl, ond i ymffyrnigo, i bod yn angerddol am y rhain, am y teimladau a'r meddyliau hyn sydd yn llygredig, sydd yn melys ac yn pleserus ac yn mor hawl ein maglu ni i troseddu. Felly, i wneud hyn, i osod y brawddeg i mewn yn y gweddi benyddol oherwydd dwi'n meddwl mae'n hynod o cynorthwyol i ni. Beth dwi'n yn canfod yw, os mae gyda mi yr un gweddi pob dydd, yr un gweddi sydd dwi'n yn aladrodd pob dydd am leiad unwaith yn y dydd yn y bore, efallai yn dyddiau eraill ydyn yn gallu ei aladrodd yn amrywaith o weithiau, ond am leiad pob dydd yn benyddol unwaith. Felly os ydyn gallu gwneud hyn, ydyn gallu atgoffa ein hunain y bethau pwysicaf i gofio ac i dilyn ac i canolbwyntio arnyn. Felly, ar gyfer hyn, yn y gweddi benyddol ar gyfer drefniadaeth corff lanhad, dwi'n mynd i newid y brawddeg oddi wrth y wagledd gwna i ni ffeddio teimladau y meddylau yn ein cyrff ni ac yn ein adnabyddusrwydd ni sydd yn melys pleserus. Dwi'n mynd i newid y gar i ffeddio i'r geiriau, i ffeddio ac i ymffyrnigo ein hunain yn engerddol ynglyn unrhyw bob un teimlad neu meddwl melys pleserus yn y lleiaf. Felly, dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn ein gallog i ni i fod yn fwy oruchwyladwrus yn erbyn yr maglau melys pleserus oddi wrth yr ysbrydion uffernol. Wedyn, ar gyfer y pwnc nesaf, dwi'n mynd i trafodi ynglyn yr arbrawf ordyn yn ei brawf ymholi nethiwr, oherwydd beth ordyn yn brawf ymgeisio i wneud nethiwr oedd i ymgeisio i siarad yn dibaid am o lef yr cwarter awr neu 15 munud. Ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn arferiad sydd yn hynod o cynorthwyol ar gyfer y dysgwyr o'r iaith, oherwydd ar gyfer yr dysgwyr o'r iaith, dwi'n meddwl mae'n mwy bwysig i siarad gyda'r ysmwythder ac gyda'r ardderchogrydd yn ytrach nag i wneud neu i gael yr gerfer yn gywir a'r gramadeg yn gywir. Os ydyn yn gallu cyfathrebu ar lefel neu gostadlun sylfaenol ac yn gallu gosod y syniadau ar draws i'r grandawyr, dwi'n meddwl mae'r hyn yn hynod fwy bwysig ar gyfer dysgwyr nag i dysgu y gramadeg neu'r gerfa. A mwy nag hynny, dwi'n meddwl mae'r hyn yn wir hefyd, nid yn unig ar gyfer dysgwyr, ond hefyd ar gyfer pobl sydd yn siarad iaith yn rhugl. Enghraifft, os ydyn yn cyfathrebu i mewn yn y cyfrwng o Saesnig, yn y gwaith, os ydyn eisiau i cyfathrebu neu i siarad neu sgorsio gyda cwsmeriaid, mae angen i ni i meistroli yr sgil neu'r crefft o'r siarad yn ardderchog ond ydy. Os ydyn eisiau i gwerthu rhyw cynhyrchiad ar gyfer y cwmni, mae angen i ni i cyflwyno hwn i mewn yn y temlad ac hefyd yn y cyfrwng ac hefyd yn y cyfathrebiad sydd yn wych ac yn pleserus ac yn cysurus ac yn y blaen ar gyfer yr blodlonhad o'r cwsmer fel
a glychlon nhw yn prynu yr cyncarchiad. Of course, os ydyn yn dysgwr o'r iaith, mae angen ni i'w gwybod rhyw lefel neu wastadlun o'r ramadeg ac hefyd yr erfyr yn y dechreuad. Ond dwi'n meddwl, os ydyn nhw wedi meistroli yr hyn ar yr lefel tyfaenol, dwi'n meddwl nid ydy ei cyn pwysicedd a hynny i gael yr ramadeg a'r gerfyr yn hollol cymwys. Os ydyn nhw'n gallu defnyddio oddi orthyn, ond yn y cyfamser yn gallu cyfathrebu ac yn defnyddio y iaith yn beunyddiol gyda pobl eraill, dwi'n meddwl mae'r hyn yn fwy pwysig. Felly, dwi'n meddwl nid ydy'r agwedd air a gyfer y gwir i dysgu, neu i gofio, ond dwi'n meddwl yn ytrach mae'n mor pwysig i defnyddio. Dwi'n meddwl mae'r ffordd anianol neu naturiol i dysgu'r iaith yw i defnyddio hi yn rheolaidd ac yn beunyddiol yr holl amser. Os nad gyda ni lefel neu gwastadlun o'r gerfa a'r ramadeg i siarad ar yr un lefel neu gwastadlun o rhywun sydd yn hollol rhugl neu hyd yn oed yn enedigol union yn y iaith. Gwaethaf hynny, dwi'n meddwl mae'n pwysig i ni i yndal i defnyddio yr iaith oddi wrth beth ydyn nhw wedi ei dysgu ac yn cofio oddi wrthi hi, ond i bendica pob dyn eraill oddi wrth y Saesnig. Felly, y rheswm pam mae gyda ieithoedd gyda ni, mae'n hollol amlwg ond ydy yw i defnyddio yr iaith fel offeren ar gyfer i nodi lawr bethau sydd mae'n angen rhaid i ni i'w nodi lawr ar gyfer yr cyfathrebu bethau sydd mae'n angen rhaid i ni i'w cyfathrebu i eraill. Felly, mae'n angen rhaid i ni i'w wneud y pethau hyn pob dydd. Felly, does dim esgus gyda ni i dweud oherwydd nad ydyn ni'n rhugl yn gymwys union yn y iaith, mae angen rhaid i ni i cyfathrebu yn dal union Saesnig ar gyfer pethau bwysig i ni ydyn nhw'n gallu dechrau i defnyddio yr iaith gyda beth ydyn nhw wedi ei dysgu yn eisoes ac wedyn i benthyca yr eraill i gyd oddi wrth y Saesnig. Felly ydyn nhw'n gallu arferu y bethau ydyn nhw wedi dysgu union yn y iaith ac wedyn yn gallu defnyddio hi pob dydd ac drwy hyn yn gallu cadarnhau y bethau ydyn nhw wedi yn eisoes ei dysgu. Felly, enghraifft, i roi enghraifft o beth ydyn nhw'n gallu gwneud gyda'r iaith wel offeren ar y lefel neu gwastadlun o rhywun sydd yn dechreuo union yn yr iaith. Efallai, ar gyfer rhywun fel hynny, sef y dechreuwr, ydyn nhw'n gallu dweud mae'n ein wedi dysgu berf bod, to be, ac hefyd y berf gwneud, to do. Felly, ydyn nhw'n gallu cymysgu yr Cymraeg gyda'r y Saesnig ac wedyn yn cyfathrebu union yn y Saes Cymraeg. Efallai fel hyn, today ydyn yn want i go i'r market achos ydyn want to buy some food ar gyfer kitchen i'r cook something sydd yn nice to eat. Felly, yn enghraifft fan yna, ydyn yn defnyddio berf fel bod union yn Cymraeg ac hefyd arddodiadau fel ar gyfer ac hefyd ac hefyd anglyn ac yn y blaen. Felly, yn enghraifft fan yna, ydyn yn defnyddio berf bod yn y Cymraeg gyda'r arddodiadau hefyd yn y Cymraeg fel arddodiad i neu'r ar gyfer. Mae'r rhain yn arddodiadau neu'r preposition sef arddodiadau. Y beth sydd mor rhyfeddol gyda'r Cymraeg yw os ydyn yn siarad gyda rhywun sydd yn gallu siarad Cymraeg, mae'n ein neu hi yn eisoes yn gallu siarad Saesnig hefyd. Felly mae'n mor hawdd i benthycwa yn uniongyrchol oddi wrth y Saesnig union i'r sgwrs ac wedyn ydyn yn gallu parhau i defnyddio yr iaith heb unrhyw ofal neu tybiad anglyn ar pa fath o'r raddfa neu lefel neu'r gwastadlun o'r melysbleserusrwydd ydyn yno union yn yr iaith ai yn ddecheuwr neu yn rhagorol neu beth bynnag lefel ydyn ni'n. Wedyn, yma'r pwnc nesaf yn perthnasol i'r pwnc diwethaf, sef yn y pwnc diwethaf, ydyn yn gwybod anglyn ar sut ydyn ddecheuwr yn prawf ymgeisio i siarad yn ddibaid am 4 awr. Felly, fel esboniad o blaen, dwi'n meddwl mae'r hwn yn arferiad sydd yn hynod o gynorthwyol ar gyfer pobl sydd yn eisiau i gwellhau eu safon o siarad neu clefaru, nid yn unig yn
y iaith maen nhw'n yn ei dysgu sydd yn newydd iddyn nhw, ond hefyd ar gyfer pobl sydd yn rhugl yn y iaith. Dwi'n argymell pobl sydd yn gweithio yn y cyfrwng o Saesnig i wneud yr un peth i ymarferu, i siarad dibaid imiwn i rhyw recordiwr, rhyw fath o device sydd yn gallu recordio yr holl sgwrs neu'r llyfariad neu'r araith, felly i gyflawni o'r holl amcan neu'r bwriad o hwn. Mae'n angen i ni i datblygu y crefft meddyliol lle sydd yn gallu ein galluogi ni i gyflawni hyn. Felly, dwi'n wedi cwbl o'r blaen yn y fideoedd blaenorol ynglyn â'r technique o'r coeden llefaru neu darlithio lle ydyn nhw'n gallu dychmygu yr coedwig o coednau ac ar gyfer pwb coeden imiwn yn y coedig. Hynny, mae pwb coeden yn cynrychioli un pwnc sgwrs neu trafod penodedig. Felly, ar gyfer y poncif o'r coeden, mae gyda ni yr teitl neu'r pwnc eu hunan, ac wedyn allan fel tangynnau yn ystyn o'r poncif, mae gyda ni y pwb un is-pwnc neu is-elfen o'r prif pwnc. Felly, pan oedden yn ceisio neu yn arbroffio i siarad yn dibaid ddecheuwr ar gyfer leiaf chwarter awr, canfuais i yr oedd y technig hwn yn hynod o ddefnyddiol, ond fel arfariad mae'r hwn yn ddefnyddiol, ond nid yn anghyfredol i fod yn chwilus neu pleserus. Felly, os ydyn yn angen i ymarferu yr ymafrad hwn yn rheolaidd, efallai yn ddefnyddiol, mae angen i ni o wneud hyn yn rhyw fodd sydd yn chwilus neu pleserus i ni, un atynnu ni neu un denu ni i wneud yr un ymarferiad yn rheolaidd dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Felly, yn y diwedd, roeddwn yn canfod fy hunain yn ymofyn yr cwestiwn a allaf fi yn creu rhyw fath o chwarae allan o'r arfariad hwn, achos os y gallwn, fe fyddai hynny i fod yn hynod o cynorthwyol ac yn chwilus i wneud yn rheolaidd pob dydd, enghraifft. Felly, yn y diwedd, deithio mi i fyny gyda'r chwarae hwn. Dwi ddim neto yn gwybod yr enw ar gyfer y chwarae hwn, ond efallai dwi'n gallu penderfynu ar enw cyn y diwedd o'r pwnc hwn. Felly, y cyntaf cam neu troediad imiwn yn y chwarae hwn yw i dod o hyd o'r flwyddyn imiwn yn ein gorffennol. Felly, rydyn yn gallu gwneud hyn trwy yn habnam yn edrych ar yr amser yn enwedig ar nifer o funudau ar ôl yr awr ac i dynnu mas y rhif hynny o'r funudau allan o'r nifer o'n oed ni. Enghraifft, os ydyn yn 20 oed, felly, ac mae'n hyn yn 5 munud i'r enghraifft 10 o'r gloch yn y bore. Felly, mae'r amser 55 munud ar ôl yr awr. Felly, ydyn yn tynnu mas 55 oddi wrth 20 neu 40 ac mae'r hwn yn gadael nifer minus 15 neu minus 15. Felly, i dod o hyd o'r blwyddyn yn ein gorffennol, ydyn wedyn yn tynnu 15 oddi wrth blwyddyn cydredol, sef mae'r blwyddyn hon 2024. Felly, os ydyn yn tynnu mas 15, mae'r hwn yn gadael blwyddyn 2009. Felly, dyma'r blwyddyn ar gyfer rhywun sydd yn 20 oed. Felly, os mae rhywun sydd yn 20 oed, felly, os ydyn yn tynnu 55 oddi wrth 20, mae'n hyn yn gadael minus 35. Ac wedyn, os ydyn yn tynnu 35 oddi wrth 20, mae'r hyn yn gadael yr un rhif 15. Felly, mae'r hyn yn galluogi ni i dod hyd o'r blwyddyn 2009. Wedyn, y cam neu'r troediad ar ôl hynny yw i ofyn beth roeddwn ni'n gwneud yn y gwaith yn y flwyddyn hynny, sef y flwyddyn 2009. Felly, os ydyn yn myfyriwr ar y pryd hwnnw, sef ydyn enghraifft yn dal imiwn yn yr ysgol neu'r yn y prifysgol, ydyn yn gallu gofyn beth ydyn yn gwneud yn yr ysgol. Felly, ydyn yn gallu ymadrodd ynglyn ar hynny, sef i ateb y cwestiwn beth ydyn yn gwneud yn y gwaith yn flwyddyn honno, yn yr ysgol neu yn gwaith le. Felly, dyma'r ail cam, ac wedyn ynglyn ar trydydd cam neu'r trediad, beth ydyn yn canfod pan dwi'n yn sylwi ar y pobl sydd yn siarad imiwn yn sianeli ar YouTube yw. Os ydyn yn eisiau i cipio neu i tynnu y sylw o'r cenedlaethwyr neu'r gwrandawyr neu gwylwyr,
Mae angen i ni, nid yn unig i siarad yn ardderchog, ond hefyd i mynegu rhywbeth sydd yn teimladol, ydy yn drist, neu cyffrous, neu hapus, neu beth bynnag. Os mae gyda ni yr alfen o'r teimlad imiwn yn yr hanes, neu stori, neu amadrodd, mae hwn yn gweithio i cipio ac i cadw yr sylwad o'r cenedlaethfa, ac mae'r hyn yn gwneud yr holl profiad o'r gwrando neu gwylio ar y fideo ar yr amadrodd mor hynod o ddiddorol. Beth ydy'r godrych mater neu'r sylwedd godrych neu'r subject matter? Felly, os mae gyda ni ar gyfer yr ail cam neu ail troediad, mae angen i ateb yr cwestiwn beth ordyn yn gwneud yn y gwaith imiwn yn y blwyddyn 2009. Wedyn, ar gyfer yr trydydd cam neu trydydd troediad, ydyn yn gallu gofyn y cwestiwn beth oedd un digwyddiad yn y flwyddyn hon imiwn yn y gwaith 2009 oedd yn doniol. Felly, y cam wedyn yw i ateb y cwestiwn hynny, i rhoi yr amadrodd o rhyw digwyddiad oedd yn doniol yn y gwaith neu yn yr ysgol neu brifysgol, os yr oedd yr person ar fymant hynny yn astudio yn yr ysgol neu yn y brifysgol, ac wedyn i amadrodd yr digwyddiad oedd yn doniol. Ac wedyn, ar gyfer y pedwerydd cam neu troediad, ydyn yn gallu gofyn y cwestiwn beth oedd digwyddiad oedd yn drist yn y gwaith imiwn yn y blwyddyn 2009, ac wedyn ydyn yn gallu ymadrodd hynny ar gyfer y pedwerydd cam, ac wedyn ar gyfer y pumed cam ydyn yn gallu gofyn y cwestiwn beth oedd digwyddiad oedd yn cyffrous imiwn yn y gweithle neu imiwn yn y gwaith yn y blwyddyn 2009, ac wedyn ydyn yn gallu ateb y cwestiwn hynny, ac wedyn ar gyfer y pumed cam ydyn yn gallu gofyn cwestiwn arall fel beth oedd digwyddiad oedd yn enghraifft digeldechlo yn y blwyddyn hynny yn y gwaith, ac wedyn ydyn yn gallu ateb y cwestiwn hynny trwy'r ymadrodd rhyw fath o'r digwyddiad oedd yn diweddglo yn y flwyddyn hynny. Felly, dwi'n meddwl fe fyddai hynny yn cymryd am leiaf 10 munud neu 15 munud i ateb y holl cwestiynau hynny. Felly, ydyn yn gallu defnyddio y chwarae hyn i arferu yn siarad yn dibaid am chwarter awr, ac ydyn yn gallu chwarae hyn yn unigol gyda ein hunain heb unrhyw un arall, neu ydyn yn gallu ei chwarae fe gyda'r pobl eraill, gyda gyfellion neu berthnasau, er enghraifft. Ond os ydych chi'n berson sydd yn unigol gyda'r dim neb i siarad Cymraeg gyda fe neu hi, felly dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn syniadar ar gyfer y personau hyn hefyd. Ac wedyn, os ydych chi'n eisiau i parhau i siarad yn dibaid am mwy nag 15 munud, ydych chi'n gallu aladrodd o chwarae, ac wedyn yn dechrau gyda'r cyntaf cam, sef i dod o hyd o'r blwyddyn rhyw flwyddyn habnam penodedig trwy'r yn edrych ar yr cloch ar yr nifer o'r funudau ar ôl yr awr, ac wedyn i dod o hyd o'r flwyddyn trwy'r tynnu mas yr nifer oddi wrth eich oed chi, i roi enghraifft arall. Os ydych chi'n er enghraifft 35 oed ac mae'n hyn yn 55 munud ar ôl yr awr, felly 55 tynnu allan o'r 35 yw 20, felly ar gyfer hyn y fyddyn flwyddyn, ac wedyn ar gyfer hyn y fyddai flwyddyn i fod yn 2004, ac ydych chi'n gallu ateb yr cwestiynau, yr un cwestiynau unwaith eto, neu ydych chi'n hefyd yn gallu creu yr hanes ar gyfer rhywun sydd yn ffuglen ac gwneud yr un beth gyda'r person, gyda'r enw ffug sydd yn hollol ffuglen, ac wedyn yn mynd trwy'r un camau neu troediadau, ac wedyn i barhau i siarad yn dibaid hanner awr neu hyd at 3/4 awr neu hyd yn oed dros awr. Felly, fel wrth yn crybych o'r blaen, os ydyn gallu defnyddio
defnyddio yr iaith neu yn yr achos hwn i siarad neu yn y achos hwn i defnyddio yr iaith yn y chwarae hwn. Dwi'n meddwl y byddai hynny i fod yn hynod o gynorthwyol i anaferu sut i siarad yn wych ac yn ardderchog nid yn unig yn yr iaith Gymraeg ond hefyd yn ei defnyddio ar gyfer yr iaith Saesnig hefyd neu beth bynnag iaith ydych eisiau i arferu hefyd. Wedyn ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn digon hir, felly rydyn wedi cyrraedd hyd at yr rhanbarth lle rydyn yn sonio am yr geiriau y dydd. Felly mae gyda ni amrywiaeth ohonynt. Yn gyntaf mae gyda ni geiriau edifaru, edifarhau ac ad-edifarhau. Felly rydyn yn gwybod mae'r edifarhau yn ystyru i repentio. Felly beth ydy'r edifaru? Felly mae'r edifaru yn ystyru at y gair Saesnig to regret. Felly os rydyn yn edifaru rhywbeth, rydyn yn regret rhywbeth, ond os rydyn yn edifarhau rhywbeth, rydyn yn repent rhywbeth. Felly, os nad ydy'r gair edifarhau yn digon cryf, felly efallai rydyn yn gallu defnyddio y gair ad-edifarhau gyda'r blaendodiad ad sydd yn cyfred at rhywbeth sydd yn cael ei aladrodd neu yn ei gwneud yn yr alwaith fel enghraifft adnewyddu. Felly mae gyda ni yr ad-edifarhau. Ac wedyn beth ydy'r gair Cymreictod ar gyfer to acclimatise. Felly os rydyn yn edrych ar rhanbarthau gwahanol o'r gair, mae gyda ni ac wedyn climate ac wedyn ties. Felly ar gyfer trwy hyn, rydyn yn gallu dod i hyd o'r gair ar hinsawdd ddeddio, ar hinsawdd eddio, ar hinsawdd ddeddio, to acclimatise. Felly, beth ydy'r gair Cymreictod ar gyfer to desensitise, desensitive. Felly, unwaith eto os rydyn yn gwahanu y rhanbarthau gwahanol o'r gair desensitise, mae gyda ni yr geiriau Cymraeg synhwyrol eddio, synhwyrol eddio. Felly mae gyda ni synhwyrol eddio i ystyru am yr gair to desensitise. Felly os rydyn eisiau i garnish rhywbeth, felly dwi'n meddwl y gair Cymreictod yn y geiriadur yw garnisio ac wedyn ynglyn â'r gair Cymreictod ar gyfer y gair Saesnig peg, P-E-G, a gyda ni y gair pillyn. Mae'r bri yn ystyru rhywbeth sydd yn uchel, bri. Mae llith sydd yn ystyru rhywbeth sydd yn wan. Felly os mae gyda ni rhywbeth sydd yn dilydd, mae'r hynny rhywbeth sydd yn cryf neu ddim yn wan. Os yn eisiau i dweud infiltrate, felly mae'n gallu defnyddio y gair mewn hydleiddio neu mewn hydleiddio. Felly os rydyn eisiau i dweud onomatopoeic, felly mae'r gyntaf rhanbarth o gair onomato yn cyfeirio at yr gair enw, oherwydd mae'r yn yr Groeg hynafol, mae'r onomato yn cyfeirio at enw, ac wedyn mae'r oldodiad pia neu pieg yn cyfeirio at yr gair i wneud. Felly os rydyn yn dweud onomatopoeic, rydyn yn gallu cyfeirio y rhanbarthau i'r enw wnaiedig. Beth ydy'r ystyr o'r gair hialu? H-I-A-L-U. Felly mae'r hwn yn cyfeirio at os rydyn eisiau i atal rhywbeth neu i blocio rhywbeth, rydyn yn hialu rhywbeth. Os rydyn eisiau i dweud to acquit rhywun, sut i wneud hynny? Felly rydyn yn gallu dweud
enghraifft, roedd rhywun yn ei canfod yn dieog, ond efallai os ydyn eisiau I gyfieithu yn llythrennol oddi wrth y Saesnig, ydyn gallu efallai dweud ad ymadael, a roedd rhywun wedi ei ad ymadael oherwydd mae'r blaendodiad ac yn gyfieithu I ad oherwydd mae'r blaendodiad ac a ec yn y Saesnig yn cyfeirio at syniad o'r I mynd tuag at rhywbeth. Ac wedyn mae'r oddodiad neu o ranbarth o'r gair y cwit neu cwit sydd yn cyfeirio at yr ystyr o ymadael. Felly, ad ymadael to a cwit. Felly dyna ni I gyd a gefnal yn y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darllenfod yn ddefnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.